Good morning, Krung Krung. Good morning guys. Mapay pagmata na. Bugnaw kay dire. Nindot kayang view. Abo kay sa boss mad. Dari sa kondo namong gistiyan guys, napo siya tiris nga gamay. Pero dili kay kumugawas kay mahadlo ko maglantaw kay taas kayo mi naman mi sa 12th floor. Nya inig mo lantaw ko sa ubos maro man ko kabuhion ay kaduha di kay ko ganahan mo gawas kay tugnaw sad. Indot kay klima diri guys. Hangin kay tanan. Nya bugnaw pa jud ilang hangin. No, maski init dili nimo ma-feel kay tungod sa hangin nila nga kusog. Nanindot ilang klima dili pareha diya sa buog oy init jud kay tanan.